super super contento cu nos por ta sinta den un zala cu boso tur kinan cu nos. Nos por definitely bisa cu despues di tres aña nos por hala un rosea y welcome back e temporada akinan cu ta un di mas dushi di henter aña cu ta nos campaña di fin di aña. E puntonan cu nos ke trece dilanti como Digicel lansando nos campaña lo ta introduccion di nos campaña, e premionan cu nos lo bay reparti cuminsando desde mañan na nos launching, kico e consumidor, kico abo tin cu haci pa participa pa por gana e premionan y nos puntonan di contacto unda tur abo como consumidor por bay y haya informacion di nos campaña. E motibu di e konferensia di prensa ta pa duna komunidat un danki pa a sostené nos durante e aña i ku e kampaña aki di fin di aña nos ke duna bèk shete siman largo na e komunidat di Aruba via nos premionan, nos deskuentonan, nos paketenan i tur nos top up bundlesnan ku nos tin. Nos slogan di e kampaña aki ta Manera ku boso por wak e regalo di tempu. Esaki pa nos ta algo sumamente emocional, mirando cu manera mi a bisa nos a cera un temporada tres aña largo den comunidad di Aruba cu tabata hopi fuerte, hopi emocional, cu tristesa, cu alegria. Despues di hopi sinta cu nos team nos a bin cu e lema, cu e campaña, cu e slogan cu ta e regalo di tempo. Cu ta algo asina bunita cu bo por duna bo ser keri, bo famia, bo miho amigo, bo miho amiga, no tin nada mas bunita cu ta tempo. Con abo como consumidor por participa na nos campaña? Cada florin ta un ticket, ok? Dus si abo como cliente di postpaid a paga bo cuenta, a upgrade bo bundle, bo a upgrade bo roaming, bo a hasi cualkier uso den MDA, MDA, nos Digicel app, abo ta con abo ta participa na nos campaña cu ta 10,000 dollar na premio. Ok, mi lo splica esaki corto. Cada florin cu bo gasta ta un ticket cu bo lo haya pa bay den e tombola di nos campaña. Ok, si abo tin un postpaid plan, Dus ku bo ta paga tur fin di luna, manera mi a menshoná, bo a paga bo bo bill di Digicel, bo a upgrade bo plan, bo a kumpra un roaming package, outomátikamente bo nòmber i e montante ku abo ta gastando ta bai den nos tómbola. Oke? Kada florin ta un teken. Nos prepaid customersnan, e customersnan ku ta gusta top up ku sinku florin, ku dies florin, ku diesinku florin, ku sinkuenta florin, Kada biaha ku bo aktivá bo bundle, kualke bundle ku ta, outomátikamente bo ta bai tambe den nos tómbola di premio. Kada florin ta un ticket. Si bo a hasi un yamada, esaki tambe outomátikamente bo ta bai den e tómbola di premio, unda ku tur siman nos lo ta sakando dos ganador ku por bai den nos cash vault. Manera mi a menshoná, nos cash vault ta 10,000 dòler na premio. I e bon notisia ta, nos no kier keda kuné. Nos ke duna komunidat di Aruba e premionan aki, partié pa huntu ku famia, amistad, konosir por pasa e regalo di tempu ku nan.